tapu kia fioa e otu-a, ko tamai alo me Laumalie-Ma'oni'oni. Tapu kia Vahefonua, king tupo ono. Pako kore ke hufanga ngai tala whakatapu kotoa pe. Wha o atu pia mei he Ofisi Siasi Uesiliana Tau'ataina o Tonga i Aositelelia. Ata moko whenga maari e koe ni, fakahoko atu tau polokalama efefini. Ofisi Lahi ulo toho eku me kāinga, taritari ki mau tolu, i he wafa o tau eiko sisu kalaisi, ki he polokalama TAKAUA mo eiki, i he efiafi koe ni, peu fakahoko atu e ngahi, i efiafi tua pure lulu kotoa pe. Tawange, oku toka ai nonga pe mo keresa eiki e te ki mau tolu, i efiafi koe ni. Tau polokalama efiafi ni, koe fakahoha'a-malanga ne fakahoko e tangata'eiki Faifekau Pule o Vahefonua. Lolo Tonga ia ne lava atu ki Tonga ki he Konifelenisi ai Siasi. Pea koe fakahoha'a-malanga koe ne fakahoko ia i he aho Sapate. Ko no wafa maina ko Siune. I he lotu ai Siasi Laumalie-Ma'oni'oni i Havelu. Koe potu tohi ne tūngai, to'o peia pia mei he KOSIPELI hono tohi. He evangelio o MA'AKE, Vahefā, pia koe vesi tolongo fu mahiwa pia moe whaango fulu. Hiri koe ni, e whakaonga turewa e malanga, ke mo mea mai kia. Iyo ke mo mea mai o eik mo kāinga ke tau malanga o efiafi. Tāpia mo e whio ai tōlu tahai o tua, koe tamai pia mo e alo me Laumalie-Ma'oni'oni. Tāpu ki hono whare tapu. Tāpu ki a tuna, ka mai whare o whia KAKAPA. Tāpu ki a mawhua, ka maa a paintua, o whare mata pure. Tāpu ki he tangata'eiki Faifekau e wahenga ka umai ka o Faifekau. Tāpu ki he se tuata e whaianga lotu Laumalie-Ma'oni'oni ka umai ai ka o se tuata. E pehe ke kau maulakanga kotoa pe. E tāpu ki singa he tamai pe mangai whae. E au si he tau whanau. Tāpu ki he whahiwa ka umā hiwa eke talasiti. Tāpu ki he hoa e Faifekau sea ka umā e kau whulau me muri. E tāpu ki he kau ngā tokoni i he ngā ue o e pongpongini. Tangat mua e te au whai ki tua ka e tā ke whakamanua e koloa. Ko mau inasia e ki mau tolu tunga mātua me tunga whi mātua. Au lere mai pa me whanua. Tau he ngahi lotu he whanua muri. Leso ne tō ke whamaunga kia e whakahoha'a honi u tō pēwa me he KOSIPELI o hiki tohi MA'AKE. Whae wahe pa ke tolunga fulmahi wā mo whaanga fulu. O ki ai e ngahi whola koe ni ai eki. Pene āo ne lolomi ai matangi o ne pehe ki he tahi. Longo ā. Ou ai momo ingu. Ke tālolo ai matangi. Ke hoko hato fulahi. Pene pehe ka te ngau tolu. Koe hā pehe ai whau. Ko mou loto sii. Koe hā. O ikai ai ha mutui. Ka weinga e whakamaunga ki ai e whakahoa koe ni. Koe hua whapehe o sisu o tau i kuna ai. Koe hua whapehe o sisu o tau i kuna ai. Na totoki lakai mai ene same uang fulu pe whae te vita ine rea koe ni o pore sariote ni pe pore hose ni. Ka ki tau tolo ngata he huafa o siho wā ai mea e whae i tau pore.
Hanga te vita whakamā pōpo hala whanonga pa mei piheroti ki he vai ko mala pa ne hanga tala mai ai nai mui mai ai e sariote tere e ono ngeau a whelo e toki hau pa mo toinga e sariote a ispite ka pōre ki whakawhitau ki o tua ai nai tānge mo se tuange ke mau o whae mau lotu ki ho mau o tua ka wheka pe loto whelo te au ke pōna e to'o ai e olo po'ou a whelo pe mo isi pite kotoa ka nau tukuange ke taimina nau mawahe ai e toki whaka isi isa whelo ke tūri mai ki ai whiri e neo ono nge au sariote mo hos mo ka kaupā te i tau ke nau tūri mai hanga heo tua whakahawa he lau koe ni koe tohi e kisa tō wahang whulumā whāpata mai mulakat au hanga heo tua whakahawa whainga maari e koe mea ia mai kakai o nau mahu inga ia he huafa heo tua ka nau laka i sere o au ke kau vai taha kai turimui mai e whielahi a whelo rea ke ai sāme ahoni whamama mua tangatā ke ne ilo ne si taimina i toki loki mai ai tahi kulokula e toki mahino ke whelo ai ne si ka mea mahuinga ki tau hanga whakapapau ke huafa sihawa Sapate i tala mai ke huafa ia ke otua e ngahi kautau otua e ngahi hoste unu atu koa te vita he taimi unau nofu ai ke whai koe ni koe whai tau pe mo e matatau a Fristia a whio bea saula he mono fu te unga tau pe te unga tau kotoa kau tau a Israeli kai tūpe ai kaimeri e Fristia o whai bea ne luki ke he matatau a Israeli pe hau e ki tamasi o ne tātu pe hai mea mo tua tā kamu ne luki e ke he matatau ai o tua Nā whamatala he taimina kai ki ni lama e tui e te unga o saula Nā whamatala nā ku puke kawa e lai o ne pe mo e pea pa nā ku hanga tai a ke wakau Nā ku huafa sio wā nā ku tai a kinaua hanga fusi mai ai ku lami pe me ngutu e pea pa mo ngutu lai o ne kai koe lami a maa kinaua koe lami a uta mai Pore, a kaimeria Fristia hono lahi, me fute hong fulu. Pore he ne here tā, rei mo ne tama tō tā mo tō pā. Rāna te vita ko alatu, ta mo huafa sihowa. Huafa koe nau tāia ke pea mo lai o ne, huafa ia te honga tāia ki koe lai o ne ko Fristia, te honga musi mai kau Israeli. Pe hua whape o whae tau mui. Le sone aho ni o whekau e sisu tau o he kau wae taha ku mamalu e pouri. Po nau hiki mai koia ke nau whae nau wholau. Ko te ange tō mai e pouri he toi loki mai i a natula pa mohono lahi. E ka taimi kou tō mai natula o kai lava he tangata ilo. Hano malo he taha ki whakawhepaki natula. Taimi kou tō ai tsunami tōko ni koe i Siapani nane haweke mea kotoa be. Tōko ni koe i Indonesia pane hanga o whaala i mea kotoa be he tahi India. Tō mai ana tula loki mai uka kino te ilo haka veinga. Ku kamata ke fes e whanā. Ku hake e pe au. No hanga whawhanga eki. No hanga whawhanga eki, a hake eki o whai e lea, a hoko ni o ne talmai, pan hanga lome matangi patang hau pehe a mulota si. Ha mea mulota si ai. Te kai kena hanga whakapapau e huafa sisu. Penau toki o fōfō e he nau manawa he pana pehe, matangi whakahongon ki ai. Hanga sisu o whakari ari he ahoni, nai toka a sisu he whakamolu.
Hanga si su whakareare hao ni ko toka he whakamolu ko toka ia ai sino I tangata ko whanau tama tangata. Ka ui kai toka ai hua wha ia. O kai mohe hua wha. He ka mea kurea kai sa me te au ngā whulu mātaha. Ko si hova ko tahi o Israeli o kai ture o kai mohe. Kamata ke hako he kau tangata. Ta koe hua wha ia. Ko hua wha o kui kai ke ture o kui kai ke mohe. Kei fōke ilo poko haina hanga hiki sa me te au ngā whulu mātaha. Koe tāanga whakaloto lahi aki Israeli. Mohe pēr, ai sino I tangata he koe haere maa si sūpa mo whanau tama tangata. Koe sino I tangata kene fua ho hiapa tatongi mo moa. Au haere maa si sū, koe tangata kakato, koe otua kakato. Mohe ai whanau tama tangata he wonsia. Kau aabe, ai huawhau whaiaki e tau pore. Pore e te vitai. Ko haina ne hanga whakatontono e fwoi makata. Ko ki iawa koe he tata koe o kolaia te. Ko ki iawa koe ana e whakatontonu e fwoi makata te vitai ki ai. Si suololomi ai tahi rangel. Ai ako whakaukau une o mai ai toko taha ku lolomi, ko toko taha o ku lahiangi hono iwi, pa lahiangi hono mawhai. Ai o lunga ia kane hanga lolomi ai matangi. Mea ui kai lawa he tangata kane hanga lolomi. Lotu koe na whai he tangata koe kai ki utala pako hai. Lotu he tangata ke tō, tau whimua e uha he uai mea kulotonga hoko he whanua. Ia toi āsiri e lo vai ia. O si koe ai whatongia koe a patalangi he toko tahakan koe nai ulu ki ai ai whatongia koe a nai uraki lotu e kau tōku malaani e uhu ke toi uha. Toki lotu koe ke tau whi uha. Ko ni hanga lolomi e matangi o mea koe ke lawa he tangata. Ko taimi koe nai toi ai. Ai laisia he mounga horepi he ne hola masisperi. Whaaki mai matangi hau ka mo haviri hau ai. Ai uha, lulu pa mo mofuike, kamai na kai kiasi hova. Kai toki tō e silong o pa ngana iki reo iki. Whaapuri o tuha kone reo si. He ko whee mea ku tala noa ki ai otu-Ha'apai, tala noa o tuha ki ho tau konsenisi. Mea o wha reo si ai he ku reo laheange, mea u tau mamata ki ai, mea u tau whanong ki ai. Hanga si su whakariari mai ka te tau tōl ko si su ko pau ona ki tui whakarewa. Me tala mai ki he matangi ouau ngū. Ai aga whakaukau koe ouau ngū hange ko te alatu ki he uhila o tamatea uhila. O ke iai pe iwi e uhila, i he uhila. Kau kai ki te lava iwi ko ia o ngāu e mai he tua poini ke ne hao ki ta whaketaha. Mahuinga be matangi, mahuinga be uha. Kau lolomi hono iwi ka hui ka tangata. Tako rea koku hiki mea e one tala mai, oua e toi hoha'a mai. Oua e fakahoha'a-mai. He ku whanonga ai whanau tama tangata. Pe mo kakai ke nao ke kau wai ki whai ngā ue. Ulawe nai ke sāme te au ngā whulumata ha. Ka koe lea ko ia tala mai koe tauhia o Israeli o kai ke ture pe mohe. Ka koe mea mahu inga he kakai o nau inas ia sihova sāpau ti. Ko kakai o unu mai o hange ha Israeli, ko ririu honau sekope, ko tō honau sekope, kai oange ha Israeli ka tek nau tolu ke whaia ke nau whanonga. Ke whiohi, whaka Israeli pa moe o tua, o kai ke whiohi, whaka sekope moe o tua. Taimi koe nai, korea sekope ke o tua, he na wheme miri he pōko ia pe hau ke whiohi aho. Talange tuange au, talange se kope i kai tuku moha ku tāpuake. Pe talamai rewa nai ala,
a lase aftenga o se kompe ke loto marie mo ui ke me utala no kai ai tohi o kai ke te hangai e kau he pelu o inas i he konga ko o alanga o whainga mon man kau tano whakapuna ke ai ala ki he aftenga tala mai koe malo hinga i a tangata hono loto marie pe ko whea loto marie mo ui ke loto e tangata koe kita e tangata pone a lasi he otu-Ha'apai kita e tangata pia tō rewa pia taimi koe nai ketu ai koe se kope pe hanga se kope tuange otu-Ha'apai tangere se kope malo e mau tāpua ko ketu taimi koe nai veu ai ko tangata lere a se kope kai toiha whetu hene lere ai taimi koe nai ketu ai pane tuange otu-Ha'apai ka haa mea nane tuange ai ko hi he ku ono ene mo ui o ketu o ne unga whalala ki he otu-Ha'apai ko tāpua kia ko taimi a utoki riu ai hono seko peke ne Isileri ko taimi e Isileri ai uno whalala ki otu-Ha'apai pane ngau e ake huafa siova Sapate o kai ngau e noa ake huafa ko toki tau tapa pe a anghala he taimi koen koku tō mai whainga tāpane pe sisue ke mui malo e o whai otu-Ha'apai kai ngau e noa ake huafa ko taimi koen e tāpua koen e whai ke kau whai aho ko tāpua ke whakaelone ke wholofola e otu-Ha'apai tala kia elone koen talanga Moses tala ka elone ko tāpua kente ke whai ake tāpua ke o Isileri tāpukina mai koe se homan tau hiki, whakaula mai se homan whunga ka te koe mone alofa, ke hāngai whonga mai se homan ka te koe pane atua merino, koe hāhano uhinga, ta wholofola mai o tua kia Moses, koe uhinga i tāpuki i behei ai, ko hiki atu hoku huawha, ke ngāu e ake Israeli. Lai whanonga mai e tangata ko Hudson Taylor, heka mai he waka panau, lotonga ia ene ngāu e whakamisionari ki Siaina, hau e wakaungu ai mea ke nau whanonga mai ai i Papua New Guinea, pa nau whanonga mai ko i Papua New Guinea. O kuofia ki he matawhanga o Papua New Guinea, kai ki teha matangia he taimi koe a. O taimi koe a ku unu mai ka o Papua New Guinea, o staff be nau whankiafi, pa nau staff be, pa ne hau be waka o tūkia he, i he hakau, pa nau o atuia, ku whangai whakatapu o mai e mea ke nau tokoni ai. Rea koen koen e whai he kapitene wakāpana tarange, kai ki teha mea ke tau lawa whai. Koe wakaani oku pae atu ke tau hea i he hakau, ke kau Papua New Guinea e nau taf mai nau afi. Whamore more pe kau Papua New Guinea, ke kaluki en ka nau to. Kone tarango ka kia nau manaki, pata tuha kerewa Hudson Taylor mun hong kau mea toko opana tarange. E kapiteni u te kai ke osse mea ke tau whalalai. Tāng kapiteni, tuku maha whainga maarie, ke mau hifo ki ho mauloki o whaiha maulotu. Ke hifo Hudson Taylor pa meonga TAKAUA, hono kau ngāu e whakamisnare o whai nau lotu. A kakahake koe ki olu ngā ne talange, ki he meti ulua ki fusela. Tāng ke fusela au kia matangi. Taimi koe nane rea e meti ke fusela he kia matangi, kamata ke ngatata. E fui pine i ulunga. Tāng fusela. Ka ngāu e ake huafa siroa. O kai ngāu e no e ake. Taimi koe nane whulau mai ai a Siune Wesley, e mo Saresi, na whulau mai koe o ki Savannah, ki Georgia, na whulau mai he waka koe ko Simmons. Uiai e kau Britania e toko Valnoa, uiai pa mo kau Molavia, ko kau Siamane e toko Uaono. Ka mea kau Molavia, ko nau tauhi holo, ai ka kai whainga tā ia he whulau. Mo nau hiva pe, mo nau lotu pe. Faifekau pe tō mai e matangi. Tō mai koe matangi u te keke mau e tui a Sione Wesley he taimi koe ia. Ne hanga atu ke kau Molavia au nau hiva pe nau tolu, mo maheni mo tānoa.
Unu ata Siasi Uesiliana Tau'ataina ke kau molavia. Kai ke hiri fia mo kai fune mo whanau ke nau mate. Tau mai kau molavia mau steu. Koe hako angai o Siasi Uesiliana ke tui patoki hangai pita pola talange Siasi Uesiliana aluma-malanga tui kai oua beke ke tui. Koe tai mia te ngau ke huafa. Same koe na tau lau he ahoni. Hiwa same paka ves hong fulu. O whai ai lea ko ni. O whalala kia te koe aki nau tolu maheni moho huafa. O whalala kia te koe aki nau tolu maheni moho huafa. Ko huafa o kai ka me ia. O tau o peo ilo pa tau o mai pe moia ngawe aki. Na hanga he whanau a siwa. Asi he tohi ngawe. Ko taula eki e lotu a nau tolu. Pe hau e ne whanau e toko ua me whanau e toko fitu na mamata kia paula he na ngau e aki ai huafa sisu. Pe talange reo he toko ua. Tā mua ngau e aki huafa sisu. Pa nā atu e ke toko taha kului sino ai te volo pa nā atu o talange huu mai ki tua he ma iloa sisu. Pa kai ke huu mai e te volo ki tua kai hau whakataha te volo mo siana. O ne hanga turi ai ongo whanau a siwa. Ka pau te mulau e tānoa koe whakaiku whakaafu. Whanonga tānoa pe huafa sisu ka o maa ngāwe ake huafa sisu. Ka pau te muhanga whatonga e ahau ni he same uki ai a ngorea e ua koe ni hikai o ne sila. Ko whakaukau e hikai o ne whakalaulau loto. Ko maheni me moe hunga whau hange ka same unaki monui aga koia o kune whakalaulau loto i he lawa siova. Whakalaulau loto, mau taimi ke lau, mau taimi ke whakalaulau loto ai. Ko hikai o nei, e ko sila, ko talamai ka hau koe hiwa, te koe rewa taimi o ki longa i hiwa, lea bea mea lea. Lea bea mea lea kai longo hiwa, talamai ko ki taimi whakaukau ia. Ki taimi au hanga he tangata whakaukau ia mea kune hiwa ki, kene rea ake mea koe au mahino, ki a teia, ki hono lota mono ata mai, mono au maari e. Ko hui ke ua whai noa, ene hiwa ki heo tua. Ko konga ia whakaosi o sila, o hange koe whakae meni, ko tau pehe ke hoko mai mua. A mea o whai kia e mau whakalaulau loto. Nau alato, whakawhi mai a Vahefonua ke olanga whai ai, ki ako malanga munau tolu. Kau lere ati Vahefonua, ko tangi Vahefonua, he kai te haua mua mea whakateknikare malanga, me eia mung tolu, mung lau mo tolu he utohi. Ko mea ko hau mua, ko mea whakalau maari e malanga. Tau wako ke tau lotu, ako ke tau whakalaulau loto, ako ke tau hangeha hika ione, ako ke hangeha sila, ke ki tuu a hiwa ka tau whakakaukau, he mea o tau rea ki, ke omi ai ofa e tua, o kano loto he mo ui, paka malanga, tangata malanga, o kune a au ai mea fofo au, mea motua, me hene mo ui. Mure beba, o se, i mawako malanga ba mo alaki ba lere mai o ki se atu tai. Ka hango fulu maua i a pōko i aku tuki ange. Hau eke meta pā whakamake ko kau alaki. Nau ange mo nau ki hala. Mana bebe alaki e te o alatu ka ke maha nau mea e te au. Ka kai ke maha mea he foki mai. Ka toki foki mai he Australia mo lotu alaki. Ka nau toki whakaukau ke o mai haki mea ke o mai mui au. Kai ke uhinga ke to tongi tau ngā ue. Ka mea mahui ngā maheni, ko whihui au ke maheni, ka me hua whā. Ko rea e nei whai sisu, e ngata a whē kui a te mautolu. Ha mea au mo roto si pehe ai, ka ha mea au mo tae tui pehe ai. Ka more pe Havelu, nā ku eke ange se tuata, o sa ia ka ai ngā he maranga loloa. Peta mai se tuata, whai te riha koe. Ka usai pehe ko sa saa tangata pūri, ko ni ospeko malango ni, ka ki mo te rea mai mo tō ka au.
e te whaifeau-malanga ka reo ke moho homo umu. Hangai tangata ko Joseph Scriven o whau e himi ko enu ku hangai moritoni o ui ka monue ka ko monue tau mau haiki off. E whau e himi e himi whapapalangi what a friend we have in Jesus. Ko ne whau e himi ko ia ka uraki teo ke whae ne mari pa ka uraki aha koe ki mua pa whae ne mari ku hawa e hosi heka mai ai tahine mari sariote homo e hosi tō ke vai tafe mate ai tahine. Ka hiki ai pa me e lani ne alu ki kānata. Ia e whiwhine whaiatu, ia e whiwhine te umari mo Faifekau. Tau ke taha pa hoko ai mari ku puke ai whiwhine hini monia e mālolo ai whiwhine. Taimsibe me e un mau ne tohi. Te mei ailani puke ne whae, mālolo ne whae. Tau mai ko hangi ko taiminiki, ia hapa ka puna rewa hai taimipeko ia. Pere nofo koe a Joseph Scriven he ngahi whaingatana ne whaua e ne mui. Osi ngahi mea kotoa pa ne hangarewa whakalau. Ngahi mea na sioke ai a siope. Ne hangarewa o whaua hemi koe ni. What a friend we have in Jesus. O mamahi whinangalo e ki he kai ki tau maheni mo hono huafa. Mamahi au pito no whinangalo he kai ke maheni e kakai mo hono huafa o kune whinangalo ke maheni e kaulotu pe mo huafa. Whaiake whakamoui, whaiake whakahauwhi. So ne hoa koe kene kaua kōma ne talange o mau Laumalie-Ma'oni'oni. Mea koe te mohanga ta'awhi mamani, ta'awhi langi. Mea koe te mohanga whakaawe mamani e whakaawe i langi. O kai koe whakaawaki e pita, mo Sione, mo Semis, mo Antelu, honau poto, honau tolu. Whakaawaki e Laumalie-Ma'oni'oni, tāpuni aki e Laumalie-Ma'oni'oni. Eke e ahoni, ke maheni, ke mahuafa. Ke whaia ke tau whanunga. Tanga ki o tua kan tāpu kina mai, e kato whare o whiala ke pā. E tawangi o tua kan tāpu kina mai, tangata'eiki whaif President Malolo, pehe ke Faifekau, ka maa Siasi Laumalie-Ma'oni'oni, malo si mo whakaafi, ma ununu mai o lau munu i ai. Tawangi o tua kan hanga o mai e koloa koia, ki tau maheni, e mo huafa si su, e mo huafa kotoa pehe o tua, i whaiake ai tau whanonga kakakai i kuna ia. Amen.